Nah, pada saat kita meninggal nanti, itu amalan cuma ada tiga yang nggak akan terputus. Ya, yang pertama anak yang soleh, yang kedua amal jariah, dan yang terakhir ilmu yang bermanfaat. Yang kedua, Din, tahu ilmu lagi, ilmu lagi. Ilmu yang bermanfaat. Kalau ngomongin soal ilmu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada perlu apa nih, Tong? Tumben lu. Entong pengen ngasih ini doang kok. Wah, oh, hebat. Bagus nih, Tong. Ide brilian juga, Tong. Ah, Tong. Bapak mau sekali belajar ngaji. Tapi ada sesuatu buat Entong. Ini buat kamu sebagai tanda terima kasih Bapak kalau kamu mau mengajarkan Bapak ngaji. Terima, Tong, ya. Masya Allah, kok dipegang Tong, lidi itu bersinar. Hebat banget. Waduh. Johan, lu beli di mana tuh? Bar, lidi itu saya beli di Persia. Persia? Wah, jauh banget. Jauh amat. Kata yang jual, lidi itu akan ajaib kalau dipegang sama anak yang ikhlas dan sabar. Subhanallah, Tong ya. Lu orang yang ikhlas, Tong. Alhamdulillah. Akhirnya ada juga yang pingin les privat sama Entong. Makasih ya, Pak. Sama-sama, Tong. Entong seneng banget deh. Entong kan punya lidi ajaib. Ini buat petunjuk baca Al-Quran, Pe. Iya, Tong. Ipe juga seneng kok. Sedekahnya, saya lapar dan sangat aus. Duh, Entong habis nih, Pe. Ipe ada duit apa kagak? Ya, Ipe juga nggak punya duit. Gimana nih? Tolong saya, Dik. Air. Air. Banyak air. Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah. Aus banget ya. Kayak makan. Alhamdulillahirabbil alamin. Makasih ya Allah. Dan aku sangat kenyang. Terima kasih. Air bisa kenyang. Aturan kan kembung. Sekali lagi terima kasih ya, Dik. Ih. Mudah-mudahan kebaikanmu dibalas dengan Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sodako. Pak, sekarang baca yang tadi Entong baca. Iya, Tong. Aduh, Tong. Tulisannya jadi buram. Kepala Bapak jadi pusing. Yang mana? Waduh, Tong. Tulisan yang kamu tunjuk bercahaya. Berarti ini beneran lidi ajaib dong. Mudah-mudahan sekarang Bapak bisa baca, Tong. Jadi beneran ini lidi buat belajar baca Al-Quran. Iya, Tong. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tong, kebetulan lo ajarin nih anak gue si Olip, kepengen banget belajar ngaji sama lu, Tong. Iya, Bantong. Olip pengen belajar ngaji sama Bang Tong supaya Olip pintar. Bang, Dek, abang nggak bisa, gue dulu. Boleh juga yang gue dulu, gue. Enggak. Met, kepriben carane dewek juga melu gawe privat ya. Terus kepriben carane men rame, luwih rame sekang entong. Saingan dong, pret. Iya bener, gue setuju. Lo, gue, jenap, jenup, meme CS, semua kita buka daftar privat ya. Daftar privat kita lebih hebat daripada si Entong, no, anak maling. Pok, si Memet suruh ngajar ngaji. Bisa apa dia? Oh, enggak dah. Aja ngeredain ya anaknya mamake ya. Sekarang Prokerto pakai ajarin. Pok, Memet aja nyanyinya pales gitu, mana bisa dia ngaji. Jadi ya ngomong doang. Gua doang. Nah, mungka lu saumpama lu daftar privat sama gue, lu dapat hadiah kipasan gratis dari si Memet. Iya, dingin, adem, kagak panas kayak di mari. Pok, buktiin aja kalau emang bisa baca Al-Quran sebagus Entong. Nanti di tempat privat, bukannya gua nggak bisa. Ntar gua buktiin. Sekarang Bapak bisa baca Al-Quran. Insya Allah besok Bapak datang lagi ya. Nih, 5 tong. Masya Allah. Nggak usah, Pak. Entong ikhlas kok. Tidak apa-apa, Tong. Karena kamu ikhlas mengajarkan Bapak mengaji, makanya Bapak memberikan ini sama kamu. Udah, makasih ya, Pak. Bang Entong dapat duit. Iya. Mah, banyak banget duitnya, Pan. Coba nih, didengerin baik-baik nih omongan gue nih. Kita sebagai umat Islam, sebenarnya umur kita nih singkat banget. Kita nggak akan tahu kapan kita akan meninggal. Nah, pada saat kita meninggal nanti, itu amalan cuma ada 3 yang nggak akan terputus. Ya. Yang pertama, anak yang soleh. Yang kedua, amal jariah. Dan yang terakhir, ilmu yang bermanfaat. Yang kedua, Din, tahu ilmu lagi, ilmu lagi. Ilmu yang bermanfaat. Kalau ngomongin soal ilmu itu nggak akan ada habisnya, Memet. Contoh tuh Sintong tuh, punya ilmu dikit dia tularin ke orang lain, biar bermanfaat. Nah, pokoknya jangan belajar ilmu yang macem-macem aja. Ya Pak Ustaz, Tong lagi. Juga bisa ngikutin Tong. Ya buktiin aja lu situ coba kalau bisa. Ya apa bagusnya sih? CPK CPK deh. Ini loh, anjing CPK celepuk. Nah, ilmu ini ibaratnya air yang ada di dalam ember. Nah, kalau kita nggak bagi-bagi ke orang lain, air itu akan memenuhi isi ember. Lama-lama dia tumpah banjir. Nah, begitu juga ilmu yang ada di otak kita. Kita kudu bagi ke orang lain. Biar bermanfaat. Kalau kita nggak bagi ke orang lain, otak kita bisa pecah. Ya, pada saat kita kasih ilmu kita ke orang lain, ya kita belajar ilmu lagi yang lain. Nah, cari lagi ilmu sebanyak-banyaknya. Paham? Paham. Nah, ya udah. Sekarang kita udahin dulu pengajian hari ini ya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.